Sudah siang, Pak. Manggaek masuak aia apo, Pak? Alah, cuaca. Kiro makin angek ari ko. Ni nak kiro makin dakek nak laku kamari. Malam dingin, buruak ni. Siang angek. Biaso karambia ko agak 500 ko. Satangah ari den mancari. Ko lah patang ari nyo, 200 kek. Kama lah izin ni. Nah, elok sana. Kamari kasuk den ni nah. Nah. Kau lah bali karambia den cak bang. Abang bali lah karambia den ko. Tu bali nyabuik ah. Abuik ang dapek dek kah? Ni lah karambia masak lah, ambo dek kah. Masak batang, masak batang, ndak masak paneh karambia den doh. Oh, 2000 jalok den bali nyo. Ajalah, ajalah, den kan dapek nyabuik den tu. Udah kubak langsuang lah, dari 3000. Ah, dan dah tiap dah. Eh, mandi sore ko dak ado nyabuik dah, den. Karambia ciek lu. Dak, dak. Dak tambah. 1000 lai lah. Eh, payah iduik ni, Mayang. 2000 ni ya? Panjul, Mayang. Panjul? Iyo. Kau dak lapau tu, Biak? Kan cari rumah lah. Eh, den mali nyabuik, Bang. Nyabuik-nyabuik nyo lo, den. Lapau kina, ambiak rumah e kina. Tidak tolong, nah, den lalu nyo. Masih panjul mari. Oh, ka lapau, lapau lah, leh. Eh, di muko rumah e masak paruik ya? Iyo. Ah, iyolah, dia pergi paruik kecek. Tapi rimbo nyo kecek dulu, mari. Iyo. Adeh. Bang pacik pitih den ko lu. Den ka mamiliah paruik bako ilang bako, tak jadi den buliah nyabuik. Ha. Eh. Bagus ni potong karambia. Karambia nomek sampai kuliah. Siat. Kuliah. 40 tambah 30. 40 tambah 30. 60. 60 datang. Datang karambia siwin. Karambia siwin 15. 60 tambah 15. 45, 45 tu. 45 karambia. Iyo. Ai, cepat, cepat. Kareh ang, Mang. Ang kicek lah tadi. Tu paniang den di no. Oh. Eh, aduh. 10 tang karambia den caliak, ha. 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 Jangan tu dah. Oi, oi, jangan. Alah, Din, Din, alah, Din, Din. Ni Den barusan ni, Din, nak. Den, Den. Jangan tu dah, lai. Nak, Den, Din, Din. Alah, Din. Pak Diang. Sorang lu, Niang. Nah, dah tu. Ni latihan. Latihan? Iyo. Mantang-mantang tinggihnyo, Din. Adonyo kandaan. Kandaan-kandaan dah. Beng, kalua darah ical den ko, dai. Ang emosi bana, Din. Iyo, dah, mampir dah putuih romparan, mai kiro dah latihan kiro yo. Latihan, Din, nah. Lah lamo ndak maulang-ulang kaji, Yang. Iyo. Kaji kalau ndak baulang tu ndak amuah deh. Ndak amuah. Eh, lanca kaji dek baulang. Atu ah. Ah, ah, pasa jalan dek. Batampuah. Ah, tu ah. Mah lai mangarati, Yang. Singkek abuak dek bakarek. Iyo. Ma ni? Dak ado dapek kamari den, den imbau dek Bang Kalek. Sini, sini nah. Iyo. Barak. Tu nganyo. Ni sudah imbau dah kin tadi, ah. Ado apo lah, apo, ado apo tadi? Ado paralu je. Den suruah kie. Iyo. Eh, ndak den kagingkin ni, den manunggu urang ambiak karambia kini malu tibo-tibo lah dah. Tukang maruik lah dah. Eh, tu apo tu? Nyo suruah kie dah. Eh, den manunggu itu mako den lah kanai mareh di amak den kaya. Ndak dia sajo nyuruh kin. Batang paruik siko tu mano yo? Ma? Batang paruik tu. Kenapa tabang? Eh, andeh den. Barek nah buahnyo banyak. Malawui batangnyo ka bawah. Manyalak awak, yo. Ang kecek salah ka kaliak tu, den ndak nurut-nurutnyo kini. Tu kini liak. Iyo, kok paralunyo, nyo maring. Tunggu lah siko, Muah. Sampai lah ka mano-mano. Anu paralunyo awak lah ni, sudah kini. Baliak lah emosi den ko dah nah. Oh, ndak namuahnyo tibo doh. Panjo tu. Oden ka munyi manunggu urang maambiak karambia, ah? Keceknyo. Abaka lai. Yo den ado paralu. Kecek ka Panjo tu den paralu bana. Suruahnyo kamari. Suruahnyo kamari, den telepon dak aktif-aktif nomor dah. Baliak ka sinan, dibuek duit anak. Ah, usah baliak sinan, den nunggu siko. Ayolah. Den suruahnyo kamari, bahaso ado paralu bana dari. Ado paralu bana. Bana, ado. Iyo. Deh. Manjo nak main-main ni, Den. Diajak nak sparring, eh, dak ado lok. Oi, sadang oto lai bakana, bujang lapuak datang latak sajo. Oi, awak bujang sampilik kariang, amuah marando yo sampai tuo. Oi, awak bujang sampilik kariang, amuah marando yo sampai tuo. Lamo tu tibo urang lai dah. Jam bara hari dah, ha. Ha, jaliak. Oh, nan kecek inyo. Lah tibo lo den kini, dai. Yo kinjo dah ndaknyo ya. Paralu bana kecek, eh. Yo paralunyo manga tu. Ndak tanyo. Ndak tantu den dah. Yo ang tanyo lah kinyo, liak kin. Den juo pe mananyo. Ndak, dah kin den nunggu siko. Eh, ndak. Paralu inyo mah. Ndak den ka nurut kin, eh. Ang tanyo lah liak ang yo nanti lah. Yolah, eh. Lupo kan. Ang tanyo lagi liak. Tunggu siko. Namuah lah, Lek. Namuah mari tu. Kini, Lek. Sini. Oi, ya. Rendo, rendo. Habis, habis. Boleh. Cuma Panjul kah? Inyo. Eh, iyo basikareh nyo, basitanang nyo, dek kato indak namuah. Suruah inyo kalek tu kamari, kie. Itu je keceknyo. Itu je keceknyo. Nah, inyo iyo maunyi karambia tu. Ambo nyo kamari. Angkok manyapuik urang ni sudah tabao ndak ah? Kok lai urang nan sabana urang nan japuik lah tabao jak tadi. Urang caro mambawo ndak pandai. Bantuak a dari muncuang ma tadi bantuak tu den sampai kin. Ndak luluah bana den dinyo doh. Nyo awak laki-laki ko, ah. Kalau ndak nunduk dikecek, dijerak. Ang ambiak maruih, eh. Ang puta dangan ang. Kapayah ndak, eh. Atau tu jatuah. Apo a nan tajadi sinan, dia menjawab. Nah. Betul nyo. Betul nyo. Kadang-kadang ketek dah, den, ndak ada. Ndak lagi ang gulung nyo. Ndak. Ndak mulai nyo kamari. Iyo, taya bana den nah. Iyo. Ang puta marah. Mari. Mari nyo. Den egang. Den egang. Kapayah ndak. Bajai je leh. Patang cakap ke bajai tu. Jul. Tangah hari dah, eh. Jul, anjing budak kalek, bah. Padak bana. Urang surang. Taregoh jabatan den, lalu-lalu je den. Dak nak kamari dah. Dak kalau biaso, ape sorang-sorang. Ape lah inyo. Ah, deh. Eh, nak ka basuo, indak anting dak lai, dak nak bakawan ari kini, indak lah lai, dak nak basuo namo do tu. Aden lah panek-panek. Oh, jan aia ka sagaleh lai, jan aia ka sagaleh lai. Aia tangah aia dak nyo baso den doh. Dak suruah nanti den ka mambali minyak abuik den lai. Pandai-pandai lah baduo, dak suruah dak nanti. Rayo Haji bisuak cek lai, se suruah lai. Tak duduak den siko lai. Lamo den jo tibo urang lai dah. Jam bara ari dah, ha. Ha, ang jaliak. Oh, nan kecek inyo. Lah tibo lo den kin tadi. Yo kin jo dah andaknyo yo. Paralu bana kecek eh. Yo paralunyo manga tu. Dak tanyo. Dak tantu kin dah. Yo ang tanyo lah kin yo liak kin. Den juo pe mananyo. Ndak, dah kin dah nunggu siko. Eh, ndak. Paralu inyo mah. Ndak den ka nuruk kin eh. Ang tanyo lah liak ang yo nanti lah. Yolah, eh. Lupo kan. Ang tanyo lagi liak. Eh, iyo. Apo Jul tu? Mano bawa, eh? Ini. Ah, sini nyo kamari, sini nyo kamari. Itu sini udah undang kecek ka den. Pilihan tu paralu dinyo. Dan antah ko lah pasal ni, nan ko nyo tan suruah mari kok baa ko. Inyo ko, ado pai leda den. Lah panek lah jadi den. Ado lah, tu, apo laki tu? Pai laki tu. Tapi ado kiceng kang paci mari he den. Lah den paci mari mamandang bana nyo, mamandang den, mamandang den, cek nyo tadi. Mamandang nyo kang? Mamandang nyo ka den. Ado nyo. Abang Kalek nyo suruah kin, cek nyo. Ah, suruah. Den nyo suruah ka sinan? Suruah Abang Kalek tu kan nyo. Ah, cek nyo. Nan pernah den suruah-suruah urang sinan tu. Urang nan manyarayo den pacak caliak urang tu nah. Baa kiro-kiro? Bang kin. Ah, nyalak. Den ndak ado paralu inyo doh. Ndak ado urusan inyo tu. Den kan di paraknyo tingga tu. Ah, iyo. Iyo nah, Bang. Kalau di paraknyo tingga, iyolah. Peknyo gagah lah, dak? Ah, kini ni dia mano 3.000 tadi, ni beli nyabik lah. Mano yo? Lain lagi nak urang. Eh. Tu nak amuah lah tu. Apo buek yang kau tu? Yang pakai sini minyak kemiri tu. Orang simpan juru nah. Nak ambiak karambia ni, ya. Ni ah. Ah, aja jangan lelek. Hah. Bako tibo je, ang pian ndak ka tibo dah. Nyak ha. Pi mambo, kau lah tibo ha. Ngecek deh. Tadi nanti-nanti nan lai. Tapi masalah patang tu lah salasai dah, hari Jumaik ang siang. Masalah aja lai. Pian ndak cakak deh patang. Hari kini dah. Kini lah satu hari ni mah. Alah banyak dah nanti-nanti dah. Bilang nanti deh. Pian den sudah nanti. Nanti jangan nanti. Ha, kini manga cari den. Lah panek den mananti nang di bawah batang kuini nah. Eh. Ha, ni mananti den. Batang pisang ni nah. Ah, talonsong umua nah. Bisuak nah, ya, bulan bisuak cakak lai. Ayo kini manga, bulan bisuak, bulan bisuak lah. Nan kini ko. Paralu, paralu ang. Magi pitih amak ang, karambi amak ang ko ah. Magi pitih karambi amak den. Anak ang kicek en ka den tadi, Didin. Tapi dak kicek en, den tu dak tantu den doh. Kan ang kicek en ka inyo tadi dah, paralu cek den. Ha, paralu cek den tadi mah. Aduh, ang cek paralu ka den. Paralu dah, paralu dah. Apo dulu kalek ang tu kamari? Mak kalek nimbau, mak kalek nimbau. Akan nak lah bakatantu. Ang kicek en sunyo magi pitih ka den. Ndak den kicek tadi usul. Oh, paralu, paralu, paralu. Mana tantu paralu? Samo arti pitih jo paralu? Ndak samo dah. Ndak, ndak, ndak. Kalau dia lai. Eh, ndak, ndak lah, dah lah kacik dah nyo den cari tadi nah, ya. Banyak dia, dah, dah. Dia mak den mah. Ndak tahu dah mak dah, dah tu. Ai, dah, tunggu, tunggu. Dia ado karabi. Dia masak batang dah. Ndak sembarang tu. Mangalokak isi eh. Itu urusannyo di den ha. Ah, bali dah. Barang jua. Den cuk den nyabuik den. Ang jua dah. Duo satangah, duo satangah. Gading nah. Oke, ko karambia duo satangah, 2.000 lah. Ah, 2.000 jalah, jalah. Ambiak lah. Ni dah, dah bali nyabuik. Baru jatuah di pagi dan, tu dan, bawa saya mari tadi lah. Eh, dia nak tu sakit dah. Ah, jangan baliak lah. Lah, baliak enggak? Lai ka lapau, Syah. Baliak, baliak lah. Ah, capek ang baliak. Deh. Dia nanti lah, mah. Nanti dah, yo, yo. Ah, bunuah karambi ko di den. Karambi den banyak di rumah. Den batang ado nan den baambiak. Din!